Problema mo, iboses mo, ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog Kanbanwaan, Tingog Kanbanwaan. Digdi sa DCGB. Hoo-ha! Sige po. Diyos marhay na aldaw giraray. Fetsa 3 na ngunyan kan Enero 2023. Martes. Kami po minapaabot na naman yung pagrespeto sa gabos na miyembro kan sosyudad asin kan familia kasabay dyan ang samuya pong pagirumdum na sa paghampang niya to kaining kaaldawon an amang Diyos dapat enot sa gabos. Happy birthday sa mga nagbe-birthday ngunyan. Special mention niya to sa kuyang kompadre, si kompadreng Ricky Gonzales. Kang Bicol Regional Weekly Digest. An regional newspaper digdi sa Bicol. Nahaloy na pong pinagtitiwalaan kan publiko. Kumpareng Ricky Gonzales, good morning and happy birthday sa imo. Yan sa Bicol Weekly Regional Digest. Good morning sa staff. Kan Bicol Regional Weekly Digest. Happy birthday, kumpareng Ricky. Sagkod man kita tabing alas 10:30, tingog kan banwaan, mag-iriba-iba lamang, mantang kamo dyan naghanda na kan pangudtuhan. And ang pagrespeto mi sa gabos na sa tuyang paradangog man. An sa muyang continuing appeal na tabangan manindo, ang mga programang lumina burutwa pag-araw kaining oras. Sundo sa kay Papa Mar, kay News Director Mar. Sagkod sa Bareta, sagkod baghapon. Sana po sa mga nagdarangog po kasubagong alas 5 na ma-carry over man lamang. Matabang-tabangan man kami mga programang nasa hararom ng kaudtuhon. Sa luwas yaon dyan, news team kompleto. Joshua Luens Ands, asin sa kuyang tulong kumpadre. Pading Jomar, pading Jim, kumpadreng Al. Sa Manibela yaon dyan si Henry Mata, The Boy Mata. Sa Control Technical sa AM Band yaon dyan si June Napolis. Me gusta mi así, me gusta mi así, me gusta mi así, me gusta mi ecstasy. Sa muya pong broadcast in full 10,000 power watts sa AM Band region wide. June Napolis siyang minalusot kan sa newsroom. Ansa mo pong news director ND Mardela. Sa padagos pong pagsubaybay kan mga istorya lokal, nasyonal, internasyonal. Katuwang dyan sa social media platform newsroom Jen Matthew Balyaran, Taud-Taud Francia May Boras FMB, and syempre yaon dyan Angel Mustasa, ansamuya pong Anghel. Arabang-tabang na po yan, newsroom, national, local, international, DCGB News Online, social media platform, si Jimus kasabay man sa production, si Trecia Marilitana. Sa IT broadcast man kan DCGB Online, DCGB News Online, asin sa YouTube DCGB Legazpi City yaon dyan Richard Astor. Sige po, sarabay-sabay na kita na mag-iriba-iba. And kumusta po kamo dyan sa indong mga lugares? Ako po ang sa indong servidor sa radyo. Check, 1 2 1 2.
Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Diyos maray na aga hali sa Pilipinas sa gabos pong nakaantabay dyan sa samuyang broadcast sa internet worldwide netwide. Ano? So sabayan na po yan kung naka-AM band ka mo sa traditional radio and dyan sa mga siguro igwa man nag-antabay sa saindang mga bihikulos ano? Marhay na aga tabi. And dyan sa saindong mga harong, kumustaan sa tuyang kamugtakan dyan sa Legazpi, Maray na Aldaw, dyan sa San Roque, sa mga paraan tabay tama dyan sa San Roque, siring man sa Daraga. Dyan kay Sir Ato Lim, Diyos Maray na Aldaw tabi sa saindo, sa Petron Tapgas Gasul, Maray na aga. And dyan sa tuya man na amigo, kay King Reginaldo, amigong King Reginaldo, always listening yan. Kumusta sa familia dyan sa Bangkeruhan, and Happy New Year pa. The spirit is still in the air. Happy New Year pa tabi Migong King dyan sa indong pamilya. Kumusta ko man ansa ko yung mga barkada dyan sa Good Luck Novelty as in sa Gold Street sa pamamayukan sa kuyang mga sadiring tao man dyan. Si Madam Pilar Akende. Maray na aga, Madam Pilar Akende. Buda kay June, June, kumusta ka mo dyan? Sa Good Luck Novelty as in sa Gold Street. Yan. Pasyaran ko man daw, mga orin si Sir Popoy Balmes. Dyan sa JRB Calibration. Good morning dyan sa Albay District. Si Yi na Laurin. Kumusta ka mo dyan sa indong lugar? Buda kay Madam Manay Ellen, O si Doc Chris pala nagyanan, maray na aga Doc Chris. At dyan sa Daddy's Angels Family Clinic and Diabetes Wellness Center. Yan, the best man ni si Doc Chris Gianan. Good morning tabi sa imo. And yung barkada ta pa, saro pang doktor si Doc Philip Roa, yan, sa mga kahilangan man tabi sa mata, talinga budadungo, yaon na yan dyan. The best man, specialista po yan, garantisado po, Doc Philip Roa is the name, yan, ray na aga. Sir Ato, kumusta ka tabi? Sir Ato Ulim, dyan sa Petron Tapgas Gasul, and sa satuyang mga paraan tabay man yan, Sige, diretso na kita ka na programa. Igwa na tabi nin ipinagdesignar na mga bayad centers and kasubanggi na konfirmar ko na ini dyan sa Albay Electric Cooperative. Inutunta po ining mga bayad centers sana sa tuyang dapat na dumanon sa pag asikaso niya to kan bulanan na bill niya to sa kuryente. And birthday pa lang tabi, ang birthday boy ngunyan si Jayden Apuyan, shout out sa imo Jayden Apuyan, happy birthday tabi, sabi ni Senior King Reginaldo, ang mahal na hade King Reginaldo, yan, nagbi-birthday ngunyan si Jayden Apuyan, happy birthday Jayden. Ito po yung mga bayad centers tanganing ma-diffuse na yan na surusuan dyan sa Albay Electric Cooperative. Kasuhapon may nag-text sa to kung saan itong bayad center dyan sa may Washington Drive. Ito po tabi kasubanggi man naghanap kita kan mga sources ta dyan sa Albay Electric Cooperative and it was confirmed na indeed igwan ng ipinagdesignar na mga bayad center, designadong bayad centers. Ito po sa LCC, yan, Bayad LCC, Legazpi, LCC Metro, Legazpi, Tabe, yan, Bayad LCC Legazpi, Bayad Metro Legazpi, and then Bayad Ligao, yung LCC ni digdi sa Legazpi, tapos sa Ligao, and then dyan sa Matakon, kan Pulangi, Albay, mga taga 3rd District, particular sa Matakon and nearby areas, pwede ka mo dyan sa Nitland Business Center sa Matakon, Pulangi, Albay. Nitland Business Center. Yan. And then
sa Tiwi, first district ini sa Tiwi, yung Viken Commercial and General Merchandise. Tiwi pagtaraning Tiwi Malinaw area, pwede na kamo diyan tabi. Viken Commercial and General Merchandise. Siyempre, sa Daraga, yung Mary Jaan Trading diyan sa Busay. Yan, diyan sa Busay. Mary Jaan Trading. And ining sa Washington Drive, diyan sa Albay District, yung Rome International Travel and Tours, Washington Drive, Legazpi City. Hanapon ko daw ini na Rome International Travel and Tours. Baka may nag-arantabay dyan, paki-help tabi, text lamang or chat. Pwede ka mo sa kuyang messenger, hilingon lang nindo, hanapon Pio Fernandez, and kung pwede nindo ma-text 0961-759-0888 Smart, 0961-759-0888 Smart, and sa Globe 0926-0156020. That's my number sa Globe, 0926-0156020. Tabangi daw ta may nagapot. Ako day ko pa man nga ninahiling ining Rome International Travel and Tours, Washington Drive, Legazpi City. Yan kun sa ini ha. Then sa Daraga, ining East Gen Bills Payment Center. Sa Daraga, East Gen Bills Payment Center and Card Bank Incorporated. Sa itong Card Bank Incorporated na to, nadadangog ko na ini. Itong Avicom talagang easy na initabi. Yan. Avicom Enterprises. Yan dyan sa Lapu-Lapu, VNO Building, sa may hampang bagakan post office. Yan. Avicom Enterprises, Avicom Enterprises Daraga, Avicom Enterprises Bakakay, Avicom Enterprises Cambare, Tabaco, kataning man kang DPI. Avicom Enterprises Janas, Tabaco, pwede na kamo. Then sa Tabaco, Igwa pa, Ziga Avenue, Avicom Enterprises sa Ziga Avenue. Then Avicom Enterprises Main sa Kinale, Tabaco City. Kadakul kan Avicom Then Avicom sa Tiwi, Avicom Enterprises sa Ligao, Avicom Enterprises sa Pulangi. So yan po tabi Paki-take note na lang, and dyan na kamo magbarayad ta magkaigwa na po ni na konvenyensya sa tuyang transaksyones sa pagbayad ni na kuryente sa Albay Electric Cooperative. Sana po madagdagan pa ini ta dakul pa kitang mga kaito na hihiling na bayad centers, particular dyan sa Robinsons, dainaon ng Bitan Digdi, o dyan sa Ultra Drug sa Albay, dainaon ng Bitan Digdi. Sana po itong setup na dati na i-revise na sana June. Yung dating mga bayad centers baga, i-revise na sana ako. Pwede, dagdagan pa. I-revise na lang yung system. Tapos siyempre, iba ang system kito. Kana APEC. Ngunyan, iba naman ang system kana Albay Electric Cooperative. Pero di na lang yan na adjustments. Aram na yan kan mga service providers, kan sa idang mga IT. Sana ito matap pa itong dati. And ining mga dagdag na ini, makakatabang yaning todo tabi Sige. So yan, sa tuyang initial na impormasyon tabi, makatabang kita sa publiko. Ta DPC lang surusuan dyan na permi sa main kan Aleco. Sagkod duman sa indang collecting itong branch man tabi, collection na sa indang mga branches nagsurusuan. Pero iyan na mga branches pwede pa na magbayad tabi. Pati sa main pwede pa yung collection office diyan sa Daraga, sa Manito, sa Kamalig. Yan pwede pa yan tabi akan Aleco. Maray na aga kay Kagawad Bong Logronyo kang Boys and Paints. Kagawad Bong, Happy New Year man tabi sa imo. Happy New Year. O kataning daa kang Pares King. Wow, salamat tabi sa nag-informar. Hi Pio, New Year ang Rome Travel kataning kang Pares King. Ay yun, nako, tama, nakuha ko na. Thank you so much. Hindi sa nag-text.
Diyan harani sa may UST Hospital. Yan. Yung Paris King, baga, harani yan sa may UST Hospital. Yaon dyan yung Rome travel kataning sa nakang Paris King sa Washington Drive. Salamat tabing maray. Digdi sa nag-text ano. Ito po. Pam pam que tumban que pen, chiquitan chiquititan tam tam que tumban que tepe tepe tam pam pam que tumban que pen. Si la conoces te gustará porque es la bomba que va a estallar. No tiene pegas porque es genial. Así me gusta a mí, así me gusta a mí, así me gusta a mí, así me gusta a mí. Si la conoces te gustará porque es la bomba que va a estallar. No tiene pegas porque es genial. Así me gusta a mí, así me gusta a mí, así me gusta a mí, así me gusta a mí. Éxtasis, éxtano, éxtasis, éxtano, éxtasis, éxtano, éxtasis, éxtano. So yan po tabi ha. Salamat din maray duman sa nagtabang sa sato. Na ma-inform kung sa initong su Rome International Travel and Tours ha. Bayad center man po kan Aleco. No, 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 hoo-ha. Sí, sí, no, no, sí, sí, no, no, sí, no, no, sí, no, hoo-ha. Hoo-ha. Sí, sí, no, no, sí, sí, no, no, sí, no, no, sí, no, hoo-ha. Happy New Year databi dyan sa mga taga Busay. Nagarantabay man sinda. Maray na aga dyan sa Indo sa Busay kan Daraga. And all other listeners niya to dyan sa Daraga. Dyan kaya Vice Mayor John G. House yan. Maray na aga tabi. And siyempre kay Mayor Kaloy Baldo kan Kamalig. Maray na aga tabi sa ino. Kumusta man po? And dyan sa tuyang barkada man sa Lapu-Lapu, si kumpadreng June Pitero pati na diyan sa JRB Calibration Center man kay Sir Popoy Balmes. Sige, June, yung mga dapat ilaog tirahin mo na and makapag-abante na kita sa satuyang iba pang mga temas sa Tingog Kanbanwaan. Kasabay sa angat dahil ang inasahan na buong bagong tapang nabuo ating tiwala bayan sarili kapwa tatak na walang humpay never say die kabarangay.
Drink responsibly. Bumubuhos ang tiwala. Iba ang ngiti ngayon sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. May plus ba ka mo sa life? Yes! Dapat pati ka pinindo may plus man. Arugan Jim's 3-in-1 Coffee Mix. May plus ingredient na igwang kakaibang sangkap. Kaya kung magkakape man lang kita, igdi na kita sa kapeng may sangkap na marhay sa salud. Igwan man lain-lain na variants na pagpipilian. Jim's 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina. Jim's 3-in-1 Coffee Mix with Wheatgrass. Jim's 3-in-1 Coffee Mix with Grapeseed Extract. At Jim's 3-in-1 Coffee Mix with Ganoderma. Sa ka pa, kape na may halong herbal, i-Jim's Coffee na yan. Asin tabangan kumusog ang immune system. Dapat sabayan in proper diet, healthy lifestyle. Asin sabayan in pag-inom ng Jim's 3-in-1 Coffee Mix. Mamabakal ang Jim's 3-in-1 Coffee Mix sa indong mga suking tindahan. For quality, finest catering services, there is only one name you can trust. New Blossoms Catering Services Incorporated, Bicol's leading independent contract catering company, offering various catering packages to different business, industrial, educational, and government institutions for 20 years. New Blossoms Catering Services also offers Asian, continental, European, and native dishes, catering service, food and manpower service, function hall management and services, food orders. New Blossoms Catering Services located at Segovia Compound, Tagas Daraga Albay. Contact us at 431-4330, 431-0852 or at CP number 0919-990-9338. Visit our website www.newblossomscatering.com.ph. Also for hotel and events place, visit New Blossoms Travelers House at Lot 10, Block 1, Phase 5, Oblesa Street, Doña Maria Subdivision, Tagas, Daraga Albay. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Palagi kaming nagpupunta ni nanay sa health center. Lahat sila, tinutulungan si nanay. Lahat din sila, friends ko na. Salamat sa lahat ng mga barangay health worker, barangay nutrition scholar at midwife sa walang sawang paglilingkod at pagsuporta kay nanay. Pagdating sa nutrisyon, laging handa ang health center upang gabayan si nanay sa pag-breastfeed kay baby sa unang 6 months at pag-breastfeed kasama ng ibang angkop na pagkain mula 6 months pataas. Buti na lang po nandyan kayo. Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council, DOH. Sharmila Printing Press and Advertising for fast and affordable printing. Choose Sharmila Printing Press and Advertising. Offset and digital printing services offered. Tarpaulin printing, flyers, receipts, brochure, business card, magazine, folio, invitation, newsletter, letterheads, and more. Sharmila specializes in sublimation products, signages, tarpaulin, sticker, panaflex, smug, t-shirts, cincha boards, pull-up banners, and more. Sharmila Printing Press and Advertising Main Office, Barangay 42, Rawis, Legazpi City, near Barangay Hall, and their new branch located at Barangay 24, Rizal Street, Legazpi City, beside Prieto Cargo Forwarders and in front of Insular Live. For inquiries, call or text 0917-523-5819 or 0917-772-5058. Sharmila Printing Press and Advertising, where we print your choice. Ho, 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 ho! You better watch out! Tan sa inyong paboritong Boham is coming to Nong Meat Shop. Sa diri ini kang Nong Meat Shop, kaya sa namit, pak na pak! They're making a list and checking it twice. Dahil sang katerbang orders this holiday season sa Matilabon na homemade ball ham. Day naman po dyan. Mag-text o mag-call na sa 0921-742-6769. Nong Meat Shop. Presyong pang-amigo, produktong karne, puro bago. Igwasindang smoked longganisa, smoked bologna, garlic longganisa, raw ham, salami, homemade skinless special embutido, pagsadiri ni Norman Embudo. Nong Meat Shop. With branch in Tula-Tula, Legazpi, Albay District, Legazpi, Legazpi City Public Market, Kumadkad, Polangi, Legao City, Tabaco City, Goa, and Tigawan, Camarines Sur.
Antabayanan kada Miyerkules, alas 11 sagod alas 12 minuto sa Radyo DZGB. Ang programang Turismo Bicolandia. Aramon ta kan Department of Tourism Regional Office Number 5. Hosted by Romel Natanawan kan DOT5 as a News Manager Mardela kan DZGB. Turismo Bicolandia. Aramon ta. Programang matukar kan mga pigigibong lakdang kan Department of Tourism Bicol sa promosyon kan lokal na turismo, mga istorya din pagbangon kan industriya sa hampang kan pandemya, kultura asin artes, kulinarya asin mga unique asin magagayon na lugar sa Kabicolan, kasimbagan sa mga kahapotan kan mga namamanwaan sa lado kan turismo, siring manan paghiras nin mga eksperyensya na magsiserving inspirasyon sa pag-angat kan sektor nin turismo sa Region 5, mga polisiya asin iba pa para sa ligtas na pagbiyahe asin pagbisita sa manlain-lain na tourist destination sa mga probinsya. Turismo Bicolandia, aramon ta, alas 11 sagod alas 12 minuto kada Miyerkules. Marina, magdangog kita. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Igwaning sarong lakdang na ipigbubusol si Congressman Joey. Ini po magayon talaga. Tawan ta ininin nagakanig yung attention sa programa. Yung Department of Water Resources, hindi ko kung tama ito, basta yan, sarong departamento na mamamahala mag-regulate kan gabos-gabos may kinaaraman sa satuyang resources kan Pilipinas sa tubig. Ilingon nindo. Igwa ko ning na subaybay na sarong documentary sa telebisyon sa US. Kan mauso ining mga bottled water, nagkakaigwanin apprehension mo niyan an mga persona na igwaning hararom na pag-adal sa ining mga hydrologist baga so sa tubig yan. Taduman sa Estados Unidos de America, sa bilog na kinaaban baga pati, nauso na ining mga bottled water. Yan baga, nababakal niya to dyan sa mga grocery, sari-sari stores, manlain-lain na sizes, darakula, yan. Kan iyan po, naging uso sa bilog na kinaaban, may pag-aadal ining sa mga siyentistas na nagmamarana ang mga nakukuhaan ng tubig, kumbaga, sisurop ng marhay, lalo na kan mga darakulang kumpanya nin mga bottled waters, sa inman na lugar digdi sa kinaaban, especialmente duman sa Estados Unidos de America. Na-discover nila itong sa mga aquifers, tama ba yun? Aquifers ba? So, parang yung ugat na pigha na kung saan may nagbubulos na preskong tubig hali dyan sa kairaruman kan daga. Sisurop na ito ning todo ta dakulo na ang mga kumpanya nin mga bottled water, lalo ini po sa Estados Unidos de America ang inisyal na pag-aadal ninda, dakulo na kumpanya na po nin bottled water duman sa Estados Unidos de America ang sisurop ning todo ang tubig sa irarom kan sa tuyang kinakban. Di ang nangyayari, naghuhubas na po, and igwasin ng projection, there will come a time, a point in time, digdi sa tuya sa kinakban na kukulangon na kita nin supply nin tubig. Taka ito, kandaipan mga bottled waters na ini, ang konsumo, parang yung natural consumption lang. So mga may igwa kanin so sa tubig lang sa mga water districts and then sa igwang nagkakanigong sa mga deep well, mga lagumba. Now with the advent of this na nauso ang mga bottled water na ipigpapabakal sa mga groceria, sa mga mall, sa mga sari-sari stores, grabe sisurop ning todo, halos day na-regulate. So ang impression is maabot ang panahon na daig na kitang makukuha ang tubig dyan sa kairaruman. Kaya sabi ko, i-relate tayo ni duman sa bubusol ni Congressman Joey
na parang Department of Water Resources na iyon mamamahala kayan ma-regulate departamento na ma-regulate mahiling sa tuya digdi sa Pilipinas kan gabos-gabos na iyan na pagbugtak nin mga pumps paggamit ka na tubig rekursos natural niya to tatiba ada umabot ang punto na iyon na kita naman magkaigwa din ng problema. Remember, sabi na Congressman Alfredo Pido Garbin Jr. ka ito, ngunyan Executive Director ka na ko Bicol Party List, imag na Congressman Jill Bungalon ngunyan and Congressman Zaldico. Si Attorney Jill Bungalon, Congressman and Congressman Zaldico, ang sabi ninda, ngapit na panahon ngaya, ang pag-iiriwalan, apwera kan supply ni na petrolyo, tubig. Tayo na nga ni Ana, inda ko digdi nga ni sa Pilipinas. Dakol naman bagan sa kuandigdi mga factory ining yan nag pasilidad na nagpuprodusir ning mass bottled water, mass productions, millions of bottles daily ang pigoprodusir niya. I-multiply mo yan, pirang litro ning tubig ang sisurup ka iyan tabi sa saindang mga sources. Or pirang milyon na litro man ang sisurup na kaiyan hali duban sa mga water districts. So konsumo, basado duman sa pag-adal, balikan ta itong sa pag-adal duman sa Estados Unidos de America. So konsumo, kumbaga nagkaigwa ning nasubrahan. So actual na consumption baga yun, So actual na consumption kan tubig kan kada tawo akan kada munisipyo kada nasyonal limbawa mina-over duman ang kiko kan mga nagpuprodusir na ininin bottled waters. Ta kita baga minabukasan na din tubig kay ito kun kay puan tabagino buda magamit panghugas, panglaba, panglinig. Ngunyan sige ngayang surup kayan ining sa mga darakulao na water producing factories na ayan, ini mga naggigibo ng mga bottled water na over and above duman sa kaipuhan ta sa nang konsumuhon sa oral daw. Yan. Siguro iyan, tabi, kung ma-estabilisar na Department of Water Resources na yan, ma-regulate na, maray kung ang pagsurup ka yan dyan, iyo talaga so kaipuhan sana. Yan, si surup na tubig, tanganing produsiron into millions of bottled waters, dahil man bagayan tulos dyan nagagamit, istak sana muna yan, bago ipadalagan sa mga groceria, sa malls, sari-sari stores. O di sural daw niya itong consumption na doble na triple. Ta ito ipoprodusir kan mga bottled water company, water bottling company, saray ngo na dyan, millions of cubic meters ng tubig ang sisurup over and above duman sa aktual na kaipuhan sa nakan sa rong syudad. Iyan kung minakuanin tubig sa mga water districts. Nya kung ito minadirekta ta ini mga darakulang bottling company na ini na igwaning pigoprodusir na bottled water, igwaning kakayahan na magsurup ng tubig hali sa daga. O apwera kay itong supig susurup kan water district, igwa pa nin piga sa susurup man itong mga sa water refilling itong mga nagpuprodusir na anin mga tubig, bottled water. So iyan ang pinag-aaditan kaya it may be at least very timely ini na sana maibusol man agad na Congressman Joey and ma-appreciate kan mga legisladores niya to both sa lower as in upper house talagang kaipuan na niya itong i-preserbar ang tubig. Ang sabi ni Congressman Joey, water is life. Sabi man na Congressman na Jill Bungalon, na Executive Director, dating Congressman Pido Garbin Jr., na Saldico, para reusin na, water is life. Pag daiyan na regulate nin tultol, there will come a time na baad kung kulangon kita. Igo nga ni Inda, yung National Water Resources Board, buda iba pang mga applicable laws, di ko lang aram tabi in particular. Igo nga na yan yung limit sa pag-drill baga ng tubig. Ili nga, sa pagtaraning baga sa mga subdivision, ma-drill ka ng tubig. Igo ng limit yan kung sa insan ang rarom. Ngunyan, ang nangyayari, pararuman na ng pararuman ang pag-drill ng tubig. Taday na ning nakukuha sa hurhababaw na
kalut. Uto na sa kairaruman, kantil kumbaga sa dagat, sa ocean, kantil ng maray, kantilado na. Ta si gulpi na nagsusurup nin tubig. Apwera kay itong sa mga water districts na talagang yaw na estabilisado. Itong sa mga water districts na nagpo-provide nin tubig sa manlain-lain na lugares, kumbaga kuang kaayan, kikuha sa nakaan, yung parang actuarial consumption lang, daily actuarial consumption. Pero ining mga darakulang bottled water companies, water bottling companies na ini, surup sa naning surup ning tubig iyan. Ta siyempre kay po nila mag-stock din mga ipapabakal nindang bottled waters. Over and above duman sa kaipuan sa ng daily consumption. O paano na iyan tabi kung dayan ma-regulate din tultul? Magmaraan sa tuyang kinaaban ng tubig, sa tubig, paano na? Kaya ining i-localize niya to, digdiman sa Pilipinas, iyan na pinagubusol ni Congressman Joey na Department of Water Resources. I do fairly believe na iyan po makakapasar and sasabayan, susuportaran kan sa tuyang mga legisladores both sa lower as and upper house. Ma-regulate din maray ining paggamit niya to nin tubig, pag surup nin mga resources, gabos, adyan sa pinagbubusol na lakdang ni Congressman Joey. Hege, aramon ta na daw ang bulos pa kan informasyon sa luwas. May initial kitang informasyon sa oras na alas 9:43 din pagkaaga. Kumpadreng Jimmy Marhainal daw gawhan na tabi. Yes, salamat tabi padi. Ang mga kaso ni interlingisan digdi sa 3rd District Arugkan paninigbaso pananaksak nagpupuon kadakla na mga pangyari sa Alak. Kaso hapon sigon kay Jubileer Chief of Police Captain Benjamin Rional may kaso in stabbing 64 anyos sarong parauma an biktima. Ang pangaran na kuha certain Armando Reyes Marcaida kung saan an suspect ining Walter Andaya Mohar 42 anyos parauma man. And parihas na barangay haros haranian man sanaan barangay kani sa barangay Kabraran sa Banuan kan Jubileer. Ngunyan, an informasyon, parte kan investigasyon, naglalabos na ining certain Walter Andaya, nagiinom ining biktimang si Armando Reyes. O dumanagpoon, tagari ining suspect, nagsasayuman na magtagay. Ngunyan, kaigwanan nin duro diskusyon and tinundanda ka ning victim so suspect na gari pahali na nga naghali ning suspect nagsunod ning biktima and dumana na iritar ining suspetsado winadayanin matarom an biktima and aligado igwana dating lumang dahil pagkainintindihan at nasabing biktima sin suspetsado and pigtutubudan na kaya bumakihampangan kaning suspect iyo na ito nangyari lugod gabi pare so suspect at large sa ngunyan. So itong suspect iyo ito titang ro na siyat na padi nagsayo matay gwa na ning dating dai pagkakaintindihan kan ng mga nakalista naglilikay nga ni. Ngunyan di huminali na sa itong suspect si sunod pa ka itong nag-officer tagay na nga dumana winasiwas. Dumana. Nako. Yan pagparauro agda na nagsayo maan sa roko. Igwa nung style sa pagagdang loko-loko ka pa de. Igwa. Kaswapon sana. Wala nga, hindi ako darang tarom. May style sa pagagda. Titapaan ang motor. Iya panganan motor. Pagkatapos, pipromisan sa saro sa nangyaya. Ito pala, surunodan, order. Ito pala, sarong buti, kada sarong minuto. Pagkatapos, pabayaan ka na sana. Programa na.
ako. Maringaning di ako na para ako diging nasusok na sasari sa exam ko. Pero bago ko naghali, winalatan ko ka muning ka-table. Diyos ko. Amo nakatansa sa... Iba... ang dating gani. Kaya sa mga pertiyan si winalat mo duman sa mo. Kahit akula, may sadit. Teka ka magpa-router pa din. Dipisil maka. Dipisil. Tagat na district ang pigag na mo. Para sa first district na. Panito. Tuod. Di yung pala sa nangyari pa di. Siyat na nga nga naipadit. Di, naglilikay na nga ni. Tada, baka kung magkainabutan. Naghali na sana. Sinunod ba ka itong nag-officer kang tagay? Base siya yan sa investigation conference ko niyan. Di dinalagan sa ospital. Kauron ko nga niyan si Chief of Police Benjamin Rional. Uminabot so aki, Anderson Lenny. Oho. An aki kan victim. Roger. Kuha na. Nagparam na. Anak ko. Gada na. Emergency sa Josepina Belmonte Albay Provincial Hospital. Naku, nagadan so. Dahil sa nakatong Tarotangro. Yan. Dahil sa alak. Sus ko man ba yan, ano. Ay, naku. Diyan yan sa... Kabran Hobilyar, Albay. Hobilyar, harayong lugar ini. Kabran, Kanubilyar. Arayo ini tabi pa Sus Mario, si Pano. Sige. Okay pa din. Salamat. Tingin na sa sita. DCGB John. Gusto mas yan tabi ha. Likay-likay sa init payo. O yan no. Para pinag-agda digdin ng unang padishat na muna. Naglikay man su biktima tay gwa ng dating da ipagkainintindihan. Kanagsayo minali na sana. Sinunod pa ka itong nag-officer. Tabali nga yan. Dahil nakatiyo su itong kunyan. Su piga para agda. Wasi-wason ki sundang su biktima. O yan, gadan. Sus Mario siya po. Pompiang Gis. Gis, bago magalas Gis. Kumpadre nga, marahin aldaw tabi. Yes, marahin aldaw pa go for gold. Iyan ang gustong mangyari ni Albay Governor Attorney Grex Lagman sa mga masunod na aldaw bulan para mareglar man ang mga dapat areglaron sa iyang administrasyon lalo niya na taon. Susok sa pahayag ni Lagman Gigi ang sa iyang pagkani hashtag iyo digdi sa Albay kung saan inot ngonya na Enero paglaw kan 2023 an inot na reglaron ining mga pagpalaog nin kasual na empleyado ngunya na primerong bulan. Jaron dat pade na sabi kan gobernador ang gusto niya mangyari bako sa nang basta-basta kasual at least itong kasual na bagay man duman sa trabaho asin matrabaho talaga para makatabang sa probinsya. Kumbaga tanuso na talaga. Yan, bago na dahil sa dahil sa political accommodation, basta sa naman laog nin mga kasual na empleyado araw kan nangyari kan mga inot na aldaw, kung saan gulpi naging job order, kasual kan Kapitolyo, alagad bako man bagay sa trabaho. Iyo nga ni, may mga consultants pa ito na pwera dilos ubos, may mga consultant na talagang nababagay duman sa trabaho. Correct. Igwan talagang nababagay. Sarong ehemplo dyan na talagang marayo na consultant, si Ed Laguerta. Talagang dahil ito pang nakalis na administrasyon, kay Governor Alpa ito, talagang kaipuhanan iyan dyan ta sa PIBOG eksperto yan siyentista. Correct. Nagatrabaho pati. Pero sa ibang mga nagkakarakomodar, pero dilos ubos na ko, may consultant on pili. Iganing na... Madul sigad kipili. Iganing mga... Kung ano-anong relasyon. Mga... Ingon yan, dahil na yan.
ang sabi ni Gobernador, mapalaw kita ng kaswal pero buda job order pero talagang supo duman sa saindaman na tinapusan buda kakayahan. Yan, sarap pa nga ng implukan ba din, nabanggit ka na gobernador dyan sa mga district hospital na imbis na may connection sa may pakaaraman manungod sa halimbawa, nurse, imbis na iyon makalaog sa mga district hospital, ako sisay sa naanpi para laog na rin, manaram manungod sa sa medical. Igwa kong nakahurong nga ni kaito, kanakaaging si Mana kumpadring so nakalis ka itong administrasyon sarong chief of hospital nakahurong ko pinadarar nga kami papapayo ka nakalihis job order ang trabaho ngaya IT kan hinapot ko ngaya tatao ka ngaya sa computer di man nga tabi dok sus Marius yan nabakuan ko niyan na set up na niya so nakalihis pa Isus Marius di pinasalidahan ito ata alangan man na alis sa halimbawa para tanom tapos palawgon mong kaswal o job order sa ospital man tatao kan kung ano ang dapat trabaho dyan. Okay, di anyway, igilid tanan mo yan. Ang sabi kan gobernador, Thanos kung Thanos. Abogado yan eh. Go for gold. Yan sige. Gusto niya mangyari. Takol na mga bagay-bagay ang gusto niya mabago. Pero hagad niya man sa nasuko, operasyon man kan mga taga-Kapitolyo. Diyo. Tangani na umachieve ang siring na kamautan man kan gobernador. Mientras ko niyan siya nakatukaw dyan sa Kapitolyo Provincial. Roger, sige. Yan ba na informasyon man, hali sa Kapitolyo, Alarmario, DCGB. Salamat kumpadre ngal sa istorya hali dyan sa Kapitolyo Provincial. Taon-taon ta, pag-uristoryahan daw yan. Yan ang mga policies, governing policies na ipiglalatag man ni Governor Attorney Grex Lagman. Saro pang istorya bago kita maghanap buhay tapos news break and mga commercials, station break. Maray na Aldaman Luwens, go ahead. Salamat tabi Sir Pio, maura na pagkaaga sa mga parantabay sa mga dagdag pang bareta, tatawanan nin recognition as in premium cash prize ni Alcalde Awin Baldo Candaraga Albay kada tulong bulan o per quarter kan taon 2023 at mga empleyadong marhay and performance. Ayan. So, dahil nagpaparainugat. Okay, cash tapos, prize. Tapos, kumpleto ang attendance. Yan, cash prize sa rekonisibiyento. Roger to the tabi, Sir Pio. Ang cash prize pating ini, bako man ali sa munisipyo, ali sa personal niya. Iba, ba talaga may kakayahan si Alcalde Awin, ha? Oo. Ano ang pagtaon ni reconocimiento buda cash prize? Monthly, quarterly, or bi-yearly? Quarterly tabi, Sir Pio, imo-monitor ang mga empleyado. So gustong sabihin, kada tulong bulan? Kada tulong bulan. Igwaning tatawan ng reconocimiento? Kung talagang marayan trabaho, di 4 na beses sa sarong taon makaka-receive mismo sa alkalde. Si sayang kwalipikados dyan? Ang kwalipikados tabi, Sir Pio Digdi, so mga empleyadong nagtatrabaho sa munisipyo, dahil nga man ipinagunambitan kon so mga job order ni, basta mga empleyado daw na marhay ang trabaho da performance sa iyan ng katawan ng rekognisimento. So, dapat ma-define ng maray tatibaad kung ang pigre-refer sa na ni Alcalde Awin, so permanent o regular, or baka ini gabos, maging job order, casual o permanent. Roger to the tabi, Sir Pio. Tainian sa iyang ipinagunambitan na madoon sa flag ceremony na initindiran kan DCGB News Kasubago, na inian sa iyang gigibuhon niya na taon tangani na mainganyar ang mga empleyado daw na daingani magparahinugak asin maging dayupod sa pagtrabaho para sa kakamaray kandaraga. Sigun kay Baldo, kinakaipuhan na tangani na maihatod ang serbisyo nin mas epektibo kan lokal na gobyerno, kinakaipuhan na magtrabaho ang mga ininin mas tultol. Ngunya na taon, sigun kay Baldo, dapat mas makaskas daw na maihatod ang manlain-lain na serbisyo sa mga taga-daraga, tangani na dai mawara ang tiwala kan mga taga-daraga sa sainda. Yes. Ang cash prize na ini, iyon na nga nito tabi, Sir Pio, bako daw ali sa munisipyo, kundi ali mismo sa iyang bulsa, mapaisin na sana daw sinda kung sisay na mga empleyado na ini na mamomonitor na barhay ang performance, asin tatawan na nini rekognisimento na pagpaplanuhan pa
kung anong klaseng programa, kung isasabay sa flag ceremony o may lain man na programa ini. Yan, okay. Basta kada tulong bulan, quarterly yan. Roger to databi, Sir Pio. Okay. Siyempre, ang determinasyon kanta, ang magtaunin cash prize, budan rekonosimento, ang alkalde, susug naman siguro sa iyang criteria kung ano ang gustong sabihin ka nag-perform nin marhay. Roger to databi, Sir Pio. Sa iyang ipinagdoon na siyempre, kasubago kaya, siyempre, primero pa man sana, may mga empleyado na dahil nagpaka-uniforme. Saro ito sa mga naiiling na mga kriteria na sa iyang ipag-uunambitan na pa nagre-report, dapat naka-uniforme, buda dapat bakong late. Iyo. Buda dapat nagtatrabaho man daw kan na dapat tangani ng yun na nga nito, may atod ang serbisyo, asin na sigun sa iya, tatawan niya man rekognisisyento ang mga empleyado ni tangani na mas lalo pang may ganyan na magtrabaho nin marhay. Roger, kopya, sige. Roger, so yan tabi, Sir Pio, na mga dagdag pang istorya hali sa daraga. Ako po si Lewens Bursi Barsana. Sige, go for it, Mayor Awin Baldo. Sa imong yan na programa, ma-encourage sa tuyang mga empleyados man dyan sa daraga na magtrabaho nin tultul, asin mag-perform nin marhay, may tultul na output. Kada tulong bulan, after 3 months, pang, may premyo, may rekonosimento. Another 3 months naman, pang, may premyo na naman. Sa diring bulsa, kukuha ni Alkalde Awin Baldo kan daraga ang pang premyo sa Indo. Ipaklarar ta daw yan sa alkalde kung su casual kasarabay buda job orders. And syempre, ang criteria kaan is bestowed upon duman sa award giving body. In which case, kay Alkalde Awin Baldo. Kung anong criteria yan, siya nakakaisi ka ang tabi. Buda, siya madeterminar kung si sayan kwalipikado. Ano? Ege? Manay Selmang Bahoy, maray na tutabi isay mo ang tamang oras, madali na mag-alas 10 taon-taon, mabareta na si Angel. Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa impinsyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a doctor of ministry and alternative medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem, as anti-hypertensive, anti-diabetic herbal composition, and food supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang Editor-in-Chief ng Newscast, Edel Roderos. Doc Alternatibo, mapapakinggan mula Lunes hanggang Linggo, tuwing alas 7 hanggang alas 7:30 ng gabi, dito sa DZGB. Dreaming of quality learning for quality people? Divine Word College of Legazpi welcomes you to a home that offers you opportunities to enjoy, embrace, engage in a new normal by allowing you to continue your education amid the COVID-19 pandemic. DWCL continues to guide you to your future. Thus, online and offline platforms and digital instructional approaches are used alongside traditional face-to-face classes on a limited basis for everyone's advantage and convenience. It offers PAASCO Level 2 re-accredited programs and is committed to provide excellent Catholic education. The application for admission is now going on. Enroll now. No tuition fee increase. For inquiries, please visit the Admission, Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile number 0967-206-7429. Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Radyo Balagon ka ito. DCJB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 10:01.
tanghali sa DCGB Newsbase, ang pinakahuring bareta oras-oras. Kontra ang mga negosyante sa posibilidad na gibuhong pribado ang mga aeropuerto sa nasyon. Ini sa tao kan aberya sa Ninoy Aquino International Airport dahil na sa pagkanselar kan haros 300 na flights asin maapektaran ang renibong pasahero sa enot na aldaw kan bagong taon. Tinawanin doon ni Philippine Chamber of Commerce and Industry President George Barcelo na day pwedeng gibuhon na pribado ang gabos na aeropuerto sa nasyon sa pagsasabi na mas ligtas kung gobyerno ang mamanihar kan aeropuerto. Binuhay naman ni Go Negosyo founder Joey Concepcion, Private Sector Advisory Council member kan Marcos Administration, ang 2018 proposal kung sain ibigbibusol na bumilog nin sarong consortium tanganing i-modernize an naiya. Yan ang pangalas 10 na bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Nescafe, kasangga ng bawat Pilipino. Eskelan. Sa Eskelan, mas gagaling ka. Bimig Integra Worm X and Worm X Max. Now available sa mga suking tindahan. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Maggi Magic Sarap. Ang nagmamahal, nagmamagi. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta oras-oras sa DZGB. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas, o tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Sa kulog kang payo, asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Dai na kaipuhan mamili pa, mag-Biogesic. Magasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaayan magataman ang Biogesic. Ayos! Marayta, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Pai, nata, totoo na magkaiba ang penalidad sa 15 anyos ang edad na ng habas kumpara sa may edad 30 anyos na maski parehong krimen ang sa indang nakomiter? Totoo yan. Sigon sa Republic Act 9344 na inamyendaran kan Republic Act 10630, ang 30 anyos saro ng adult mantang ang 15 anyos konsideradong aki pa sa lindong kanlay. Apwera sa edad, ang abilidad kan sarong aki asin kan may edad na o adult na mag-isip asin magdesisyon magkaiba man. Oh, Iyo. Ara mo, sigun sa pag-aadal, ang utakan aki nagpapadagos na mag-develop sagkod na siya maging 25 anyos ang edad. Dahilan kaini, ang aki dai pang abilidad na depensahan ang sa iyang sadiri asin magpili nin tama arog kan may edad na. Nya, paano na palan so ginibo niyang panghahabas? Libre na. Tibaan magparagi bulugod iyanin kabuahan, tadaiman siya mapipreso. Aw daiman, dahilan nga ni sa sinabi kong pagkakaiba kan aki asin adults na mag-isip, importante na may separadong paagi asin sistema tanganing pareho sindang mapanimbag asin madisiplina susog sa saindang edad asin abilidad. Digdiminala og an epektibong papel kan Juvenile and Justice Welfare Act. Magayon palan iyan, adi. Kung sa bagay, bako man talaga kriminal ang mga aki. Tama ka dyan, dahil ang Juvenile Justice Welfare Act sarong restorative justice principle. Sa irarom kan prinsipyong ini, ang krimen pighihiling bako sa nang bayulasyon sa ley kundi pagkarumpag kan sarong marhay na relasyon asin rason para makakulog nin buot kan iba.
Nya paano po ang sistema tanganing mapanimbag asin madisiplina an aki na guminibo nin sala? Pigigibo iyan sa paaginin dialogo. Hands-on initiative asin manlain-lain na programa tanganing masiguro na dain na mautrupaan sa iyang ginibo asin maging marhay na syudadano ang mga aki sa mga maabot na aldaw. Sa paaging ini, nako akan biktima an hustisya asin namantinir na ligtas ang komunidad. Marhay palan talaga ang kamauotan kan Juvenile Justice Welfare Act. Sige po, salamaton. Mauli na po ako. Tay istorya ko ini sa mga magurang ko, asin mga tugang. Para sa karagdagang detalye, manugod sa Juvenile Justice Welfare Act, magduman sa pinakaharaning opisina kan Regional Juvenile Justice and Welfare Committee Secretariat, 3rd floor, Pag-ibig Fund Building, Legazpi City. Magapod o mag-text sa 0950-061-8901. We're bringing the joy this holiday season. Explore great tasting food for your Yuletide celebrations with LCC Food Garden. Big parties, small gatherings, or a simple dinner with your loved ones, we've got you covered. We offer a wide variety of delectable cuisines and top-of-the-line services for all your catering needs. And because 'tis the season to be jolly, here's our special treat for all of you. Experience a flavorful explosion of your favorite Filipino dishes with LCC Food Garden's Flavors of Home. Perfect for your intimate celebrations, festivities, and events. So don't get your tinsel in a tangle and enjoy the holiday with style. Make your occasions more memorable with LCC Food Garden. For bookings and reservations, you may call us at 0999-224-3639 for Naga, 0999-226-4390 for Tabaco, and for Legazpi, contact us at 0919-912-7804. Merry Christmas and a bountiful holiday to all! Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Thank you so much, Tabi June. And welcome na kita sa programa. May mga report pa kita dyan sa luwas. Idiretso taan na bulos ka na informasyon. Isihon ta, hali dyan kay Ans Galero. Ano, Ans? Araw ka iton maray sa na? Maray ba ito? Maray ito naka-report pa. Yan ang mga dapat gibuhon pag-adalan. Relax. Nya susaro, kumusta man? O, ito pagkatapos, namuro lang. Nagturigda. Turigda ko nangiturog man ako mga minutos. Yan ang kaipuhanan. Sabay-sabay. Sige, good morning, go ahead. Anyway, good morning Sir Pio, good morning sa mga parantabay, sa mga nagdagman niya itong parenta, sa kan kitipisilan na si mga hagyat kritikal na pigahampangunyan ka na syudad kan Legazpi nang apodan si Alcalde G. Rosal sa ginibong first sa paggampang niya sa enot na aldaw ka na taon 2023 sa mga empleyado kan City Hall kan Legazpi na magkasararo manggirari asin gibuhon ang mga dapat gibuhon para maserbisyohan ang mga Legazpenyo. Inian sa iyang katugon-tugon sa mga department heads kan LGU Legazpi kung saan dapat daw nangunya na taon 2023 mas pakusugod pa ninta ang serbisyo sosyal o social services sa sinipapang mga sektores digdi sa syudad kan Legazpi dahilan sa kadakol na mga Legazpenyo nangangaipuhan sa good sa mga oras na ini. Sa ngunyan man, nagtaong asigurasyon ang lokal na ehektibo na magkakaigo sa mahigot na koordinasyon sa legislatura o kaya sa legislative department kan syudad iyon sa kunian palalumi o panlunsod ka na Legazpi para magkaiguan ng magkakandigong legislasyones asin ipapang mga lakdang para man sa kapakanan kan mga Legazpenyo. Anhagad na sa nakaini kan o kaya anhagad na sa nakan lokal na ekutibo sa mga barangay officials asin man sa mga residentes natawan man ni na pagrespeto asin pagsunod ang mga direktang ipapalawas sa gobyerno lokal kan Legazpi. So kumbaga call for unity dyan sa within the ranks and file kan sangguni o kaya kan hierarchy kan Legazpi. Yes, pagkasararo. Oh, yan, call for unity ang ipinag-apilar mo niya ni Alcalde G sa paglaog sa primerong official working day kan taon na ini. Yes, tama ka dyan, Sir Pio. And the collaboration with the Sanggunian Panlunsod. Oh, and saro man sa tinawan pala, Sir Pio,
doon kan pamayokan sa Gunian Palungsod si Vice Alcalde Bobby Cristobal na kung ano ni kakarahay kan na Legazpi sa pagikan legislasyon aaksyonan man ninday ni sa laogan konseho. Igwa man ning response si Vice Alcalde Bobby. Roger. Ayun, okay. Sige, di maray. At least arog kan ang mga pangapudan sa primerong official working day kan sa tuyang opisyales ilihidos kan Legazpi. Yes. Basta saro o 2 kada minuto. yun ang pag napatulo, delikado. Yun ang kon ngunyan. Dahil na nagbagong buhay na ako. 2 bottles na lang. 2 bottles. Per minute. Per minute. Kaya pala sudo ka suod ma. Nag-istorya mo ako. Sige. And dami si Pio, ang informasyon halid sa LGU Legazpi at Galero. Salamatan sa istorya haliman dyan sa City Hall. Pangapudan po, Core for Unity ni Alcalde G. Rosal and by response man si Vice Alcalde Bobby Cristobal. Yege. Yaon man sa linya si Pading Jomar. Ano, Pading Jomar? Ano na lamang, Pade? Ano ba yan? Laban? Sabi ni Jimmy, una ko baga ngayon, 2 sana. Sabi ko para tubod-tubod ka kipading Pio. Sige. Maringan ita, mapo na sa programa mo. Takonday, pigiling ko. Dahil makauli sa 3rd District. Sige. Pare, dahil nagkaiguan ng flag raising ceremony ko niyan dito sa syudad kan Tabaco, inihuli sa pangapudan man di Mayor Crisal Agman Luistro dahil anta dahil man nakauli si Mayor sa tamang oras. Susog sa impormasyon, minaot ni Mayor Crisel na sa aga na sa nag-ibon ng flag raising ceremony pag-aniw na siya dikti sa syudad kan Tabaco, ani sa Metro Manila. Dahil lang taigwaman ining mga importanteng ipapahayag sa mga empleyado durante sa gigibo na flag raising ceremony para mga mensahe niya para sa taon 2023. Yan. Mientras tanto, pare, ang ibang mga lokal na gobyerno digdi sa Primer Distrito Canalbay, maririparo mo na dakol na mga tao ang mga rayaon sa luwas, may bit-bit na mga folder. Inihuli pa dita nagmamautan mga ini na makasingit man lamang bilang job order dahil ta Enero nagsabarago ang kikontrata dakol man sa mga nagmamaraot na makalaog man karong empley di sa Banuan kan malilipot ka Subago na halos sa napano ni mga empleyado o mga persona, aplikante ang iba, digdi sa may luwasang kan munisipyo. Sa pagkikipag-ule kan DCGP News, susugsa sa inda, baka lamang labos itong suenot na mga plano na magkakaigwanin sharing sa mga job order. Sinin ang pinagmamaot lamang din na mangyari. Pero napagaraman niya to sa ibang opisyales na dai magkakaigwapan in sharing digdi dahil habuda kan alkalde ang sharing kung gusto kan alkalde kung talagang magkuha una so magserbi ng tulong taon. Pwede man, so talagang maserbi na ng tulong taon na kwalifikado man, Roger on that. So doon yan, entonces pa so mga sitwasyon kan ibatabi digdi sa Banuan kan malilipot kung sinda makakalaog o makasingit ngunyan na sa primerong anom na bulan kan taon 2023. Roger. Kapag nagdagdag na barata, Jomar Bian, DCGB. Salamat, thank you so much sa Pading Jomar dyan sa impormasyon hali sa Malilipot. Sa Malilipot, ang gusto da palan kan alkalde is kung mako aning iyan na job orders o kaya itong sukaswal, sumaserbi na ning tulong taon lugod. Basta kwalifikado, matrabaho man ning tultul. On the other side of the coin, ang iba man ang gusto is parang sharing, sharing na so kumbaga everybody happy makatana man lamang gabos pero nasa sainda na po yan so mga kwalipikado maski gayud suda ining backer sana kung kayang-kaya man na magtrabaho igwaning kwalifikasyon ilaog man tabi
16, Lapuas alas 10. Kumusta lamang tabi ka mo dyan sa may Barangay Bitano kay Madam Merly Caceres? Ano lamang kamugtakan do dyan? Siyempre, dyan sa Gugun, Barriada area. Good morning. Dyan sa Eco Pure sa Tagas, Candaraga kay Sir Norly Madirar. Marahay na aga man tabi sa pamilya. Sir Ato Lim, good morning tabi sa imo. Diyan sa Petron Tapgas Gasul. May report pa si Joshua. Joshua, good morning. Go ahead na. Yes, good morning tabi Sir Pio. Good morning man sa mga paraan tabay. Sa mga dagdag pang bareta, pwede na mag-file nin excuse letter ang mga aki estudyante na nabiktima nin paputok kan nakaliis na pagsabat kan bagong taon. Lalo na kung halimbawa may lugad pa ang kamot, nagpaparahay o dai pa kayang maglaog sa klase. Ini ang sinabi ni Department of Education o DepEd Bicol spokesperson Mayor Humamil. Asin sinabi na kung may excuse letter, dahil haditan na maapektaran ang grado kung halimbawa dahil makalaog sa klase. Sa aga, Enero 4, balik eskwela na ang mga estudyante. Alagad reparo Sir Pio na posibleng igwanin dahil makalaog siring sa sarong biktima rin paputok sa daraga. 10 anyos ining aki na naputukan ng 3-star kan nakaliis na simana bago pa mag-abot ang mismong banggi na pagsabat kan bagong taon. Kan nakaulay tabi Sir Pio ang magurang kaini. Haadit ini na baka dai ngaya makalaog sa klase ang sa iyang aki. Tabursi ang guramoy kaini. Asin may taranggal na kuko. Aramo Joshua, dahil naman gay kay po ng excuse letter kanta. Na busi na sukamot si Mario. Roger to na Sir Pio, pero medical certificate sa nagayod, no? Yan. Roger. Yun na, pwede na yan. Tuong kamot tabi Sir Pio, na kung kaya apektado ang pagsurat kayo ni sigun sa maguran, kung kaya naipaabot naman ang tirig na sitwasyon ki Madam Humamil, and yun sunagin simbag niya tabi Sir Pio kung halimbawa dahil makaklase. Yes. Magpa-excuse na sana, napagin na excuse letter, tangani formal na ma-informaran na para tukdo, tanganing man na dahil maapektaran ang iyang grado, kung aldaw man siyang dahil maka-explain. Roger to that. O di, noari ng formal na ralaogan naman nila, parang petsa 4 sa aga yata, no? Roger to that Sir Pio, January 4 tabi. Iyo, tamay nag-text nga na isa sa tuya, digdig, kung may mga eskwelas na sa aga pa, ang opisyal na ralaogan naman sa eskwelas publikas ibaging pribadas. Ano? Roger to that. Sige. Yes, so yun tabi Sir Pio, ang mga dagdag pang impormasyon na liman sa luwas, kay ba si Kuya Boy sa Bill, Joshua Bino, DCG. Salamat Joshua sa istorya hali dyan sa luwas. Sige, pabuenas daw kita ngunyan ha, testingon ta. Makalimang text damang, supang 5 texter, may load na 100, Globo Smart ha. Sige, text daw kamo sabi sa ko. 0961-759-0888 sa Smart, 0926-0156-020 sa Globe. Disqualified ka June. Ginaw, testingin natin. Magdakol-dakol pala mga paraan tabay man yato, bako sa ng pagkaaga tabi, ay diretso mapunin do sagkod maghapon na. Sige, pang 5 text. Disqualified ang mga empleyado. Pang 5 texter, 0961-759-0888 sa Smart, 0926-0156-020 sa Globe. Pang 5 texter, may 100 load ka ta pagluwas ko digdi sa programa. Matik, paludan ko ha. Sige daw tabi. Maray na aga kay Director Herbie Aguas dyan sa Department of Tourism Region 5. Sagkod kay Doc Glenn Tadeos Isip. Yan. Kan PHO man tabi. Diyan siya sa Huveliar, kan Albay. Ecstasy, Extano, Ecstasy, Extano. Sige na, text na ka mo 0961-759-0888 sa Smart, 0926-0156-020 sa Globe. Sabi ni Engineer Mer Ligaspi, Happy New Year Sir Pio. Yan, Engineer Mer, maray na aga man tabi sa imo. Engineer Mer, Madam Merly Caceres, good morning. Yan, maka 5 kita. Matao kita ning kuhanin 100 pesos na load. Yan, pabuenas sa 2023. Dua na ito. Tulo na sa natabi.
gusta a mí, así. Ang bida, harabo mag-text, taba kong panglima. Masarong text. Hello, good morning, 12:51. Good morning. Ay, diskwalipikado ka, kagawad Bong Logronyo. Diskwalipikado ka, kagawad Bong Logronyo. Nag-interest kagawad Bong June. Kagawad Bong, mabuhay katabi. Salamat din, maray. Gusta a mí, así. Oy, pamilya Navarez, maray na agatabi, pamilya Navarez, dyan sa Inamnan Grande, kan Ginubatan, albay, maray na aga dyan sa Ginubatan, na lalong-lalo na, specialmente man kay Alcalde Chino Garcia. Good morning, tabi, isa mo, sir. Ayan, may nanggana na. Ano ining 948, 937 so last, ano po ini, Globe or Smart Tabi, iguan na nin nagganapan 5, ining 937, yan, 300937, yan, pakitext tabi kung Globe o Smart ang number mo, tamay winner na tayo. Oy, pamilya, uy, kang Barangay 8, maray na aga tabi isa sa Indo dyan, sa Barangay 8. O pakitext ini ha, ining 0948 yan. Kung Globe ini or Smart Tabi ha. Pag day ka mag-text, igo kita ni sir disqualified tabi kung day mo i-text it kung Globe or Smart Tabi ni. Ining 00937 in last 5 digits na 00937. Ay, TNT. Talaga naman. Ang talk and text, ano yan? Smart, ha? Smart gawin na talk and text. Inda kung igwaning naglo-load yan sa baba na talk and text, ano tabi? TNT. O, day bale. Sige. May winner na tayo itong na ito. Ay, na ito sa number. Yan. TNT. Talk and text ini. Smart gawin. Sige. Ito, yung iba, basahin natin. Good morning, ako po Sir Pio Globe. Ha ha ha. Igwa ng panlima, so panlimaan na kwanta, kumbaga nabunot, ano? Pahit sana tabi. Anion kami permi nagbamati. Sama nito, maray na agad yan sa mga tagama nito. Ay, meron pa. Beke naman. Birthday ko ngayon. Sa sunod na birthday mo na sana. Terus Mario Joseph, sarong taong pangimahalat. Ay, 3321, Happy New Year, Sir Pio. God bless and take care always. Salamat, Mantabi. God bless man. Happy New Year and take care, Mantabi. Ako po, Sir Pio, talk and text. Wow! Ay, ganang nanggana. Ito na po, Tabi. Salamat sa mga nag-text, ha. Happy New Year, sabi ni 399. Sabi naman ni 336, good morning. Kagawad Bong, maray na aga tabi, isay mo Kagawad Bong Logronyo. Disqualified ka. Good morning, Pio. Hello, good morning, Pio. Sabi ni, sino bang number nito? 1251. Kita ba? Ayan na, oni na i-save ko na itong number ka ng gana. Talk and text. Sige. Ayan sila, nakikinig sila eh. Hindi lang masyado maiingay yung mga nagte-text ng listener niya to. Sir Pio, saan ako ang gana? Naku, nalecho sa imong text tabi, may nakapanlima na kita. Sir Pio, love you po. Permi ako nagdadangog si Imon. Krusada, yogon mo mga taga Krusada, Diyos marhay na aldaw tabi sa Indo. Ano June, kasya na yan, sundo sa extra? Sige, pwede na nga sabi ni June sa kuyang co-pilot digdi sa AM band. Tingog Kanbanwaan. May habol pa isang text ha. Dakulon nagmatisay mo. Dapat ako ang nanalo. Meron na. Sorry, sa masunod naman tabi ha. May pa-bonus na load, 100 pesos man to. Mamaya, pagluwas ko. Kung dahil dyan sa baba, duman sa Albay, mapalod ako tabi ha.
mga taga Bunga kan Bakakay. Yan, Bunga kan Bakakay. Yan ano, Bunga o Bunga kan Bakakay. Good morning tabi sa inyo. Sa pangarang Kambilog na Fuerza, thank you so much po and mahal na Diyos ang magbantay. Masunod tulos si News Director Mardela. Ako man po si Pio Fernandez. God bless. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan.